Kok Tripura, Koktwma, Koktun, tai chini Khorang, tai Haping TV, jotono no norokno ang kha kaham yapharo. Tini norok no ang samani yagulo norok phaimani bagwi. Actually, tini o ang norokno ringwi sanani muchungmani hwnkhe mohai. Miya o kaisa norokni Kokborok jeta news channel means YouTube channel o kaisa kok saka je bishes khai Tipra Motha o leader seklaio hwnwi. Tai 19 Chorilam constituency ni Buddha Debbarma tai Biching Debbarma borok kwnwi leader seklaiwi mohai khe kaisa ta kaisa ni ukologo nango hwnwi je awai khaijakmani. Abono no ang feedback rwnani hwnwi tini o norok jotono no ang ringmani. Actually kok hwnkhe mohai abo neta sekmani ya ebong neta seklaimani ya. Tamni hwnmale bubagrani concept o thansa o abo hai khe neta seklainani ba ta kaisa ta kaisa ni ukologo nanglainani abo proshno se phaiya hai se. Karon tamni hwnmale chini target tamo Greater Tipraland. Chini target tamo last fight. Hwnkhe bagwi a last fight o chwng jodi se tabukbo neta seklainani mentality wngwi tongkha hwnkhe bubagrani concept o, o thansa o ba Tipra Motha o abo thik ya. Hwnkhe aboni bagwi a jaga o je awaimung khlaikha neta seklaio Buddha Debbarma bai Biching Debbarma hwnwi. Hwnkhe aboni bagwi ang norokno clarification rwnani muchungo. Ang Biching Debbarma, Buddha Debbarma no kuno somoy phano ang neta sekya, ebong seknani bo thangya, ebong in future bo seglak, ebong seknani bo proshno phaiya. Tamni hwnmale norok jotono saimano, dopha saimano, je ang dophano hamjagwi bwswk samung khlaikha. Khumulwngo college khlaikha, duibar silai romkha. Aboni pore bibhinno ancholik dol, human rights, BPSR o hoite suru khlaiwi bebak je dopha hamchanani ba dophani hamkrai organization o ang samung khaikha till 2022 means tini porjonto. Tabuk bo haino actually ang rajniti khlailiya hwnwi tongmani. Bubagrani jeta thansa ba bubagrani kobongmung baino ang Tipra Motha o samung khainani bagwi ang phaio, MLA wngnani bagwi ya, rangni bagwi ya, chair ni bagwi ya. Karon tamni hwnmale power ni kok sana kwlaikha hwnkhe 17 years ang montri ni morjada means MLA ni morjada ang already mankha, karon tamni hwnle 17 years ani ukuluk bwskango escort tongo, ani PG tongo. Aboni bagwi neta ni morjada ang already mankha, ebong dopha bo nugwi tongo hai se. Hwnkhe aboni bagwi tabuk neta wngphinani bagwi je ang Buddha no neta seknani abo proshno se phaiya ta hai se. Aboni bagwi ang phaio Bubagrani netritwe, Bubagrani concept o ang biswas khaio, chini Tiprasarok last fight khlaiwi, chini jeta 73 years, chwng jeta democracy right chwng deprive wngwi tongmani, abono chwng success khai mannai. O biswas o ang phaio. Tei kaisa ang muitu khlai rwna muchungo. Takhuk Samir, bono ano statement nao, puila jati ulo party ni. A statement nawi ang adino declare kha, BJP khlaiwi saichung saichungno yakno tansuya, ebong tini simi ang BJP khlai man glak kha, ani dara sombhob wng glak kha, karon tamni hwnmale ani dopha se kotor, party kotor ya. Hwnkhe aboni bagwi CAA bill jodi se Tripura implement khlaikha hwnkhe, ang je tamnai BJP khlai tongkha hwnkhe, abo ang dophano tamnai bemani khlaima khlainai. Aboni bagwi ang adino declare kha, aboni 15 din ni pore wngkha hwnkhe ani je somosto kichu security PG withdraw wngkha hai se. Obo hai khe ang mane tamnai sabar khlaikha, kintu haiphano abono ang kichu wngjakya, ani dopha se kotor. Hwnkhe aboni bagwino je tamnai tabuk Buddha, ang Buddhano belai hamjago, ebong bo ani bwsani soman. Aboni bagwi bo bai ang neta seklainani proshno se phaiya. Ang encourage khlainai, dophani bagwi samung kaham tangwi, dopha bai sinijagwi, mane tamnai bwskangni salo borokno netritwo ma rwnai. Hwnkhe ah jagao ang Buddho bai seat seklainani question se phaiya hai se. Hwnkhe aboni bagwi tamo hwnkha je ah gothona abo sotto. Karon tamni hinmale abo boni bo je sao ang khnakha, abo boni khorang ya BJP rok khlaio hwnwi. Abo tamnai jodi se DNA test khaikha hwnkha khe, DNA test khaikha hwnkha khe abo boni khorang swrai swrai 100% manjaknai ebong abo kubui gothona. Hwnkhe abo wngkha hwnkha khe bo kaisa hoito neta wngnani, MLA wngnani muchungjagwi no bo abo hai khe viral khlaikha. Hwnkhe abo already bubagra knowledge o thangkha ebong bubagra sai mano. Kintu hai phano mane tamnai omo hai jodi se Tipra Motha o tabuk romsidi kunu neta hwnwi gosiwi obo hai wngwi tong hwnkha hwnkhe abo thik ya. Abo bubagrani jeta naharmungno abo kebengo ebong kebengjaknai abo success wnglak hai se. Aboni bagwi ang koboknai obo hai je uansugwi tongnai rokno ang borokno request khlaio je obo hai jeta uansukmung hamya theke kiphilwi ontoto mane tamnai greater interest no uansuknani bagwi, Tiprasarokni survival no uansuknani bagwi, Tiprasarokni existence no uansuknani bagwi, Tiprasarokni jeta komorna naimani no uansugwi phaidi chwng last fight khlai bubagrani netrite chini jeta constitutional right chwng nalainai, abono ang koboknani muchungo. Obo hai jeta uansugwi tongnai rokno ebong obo hai je tamnai sai tongnai rokno, borok jeno tamnai kaham khe uansugwi, au kubui kubui khe dophani samungo borok bo samungo sukthung hwnwi. Obo wngkha ani request. Actually, obo kubui kok, eko tamnai kaisa wngkha hwnkha khe Teliamura thanani mo case number tai borok ano notice rwmani. Ta kaisa wngkha hwnkha khe mo wngkha hwnkha khe Champaknagar PS ni theke ano notice rwmani. Tarik? O jaga borok first issue khlaikha, somoto 13 tarikh o FIR khlaio hwnwi ang khnao. Mane Teliamura o ano sata je IO, bo ano o koboni sao. Ang ano chithi issue khlaikha 16 tarikh kaisa. Teliamura hwnkhe 16 tarikh o. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe 22 tarikh o. 22 tarikh o borok ano kaisa issue khlaikha. Obo hai. Hwnkhe obono twi ang sanani muchungo. Tamni hinmale bising bo hani samung se tangwi phaio. Tabuk 80 ni simi suru khlai, tamnai 2022 jora. That means, tamnai 42 bosor. Aboni bagwi bising keboni sotru ya. Hwnkhe aboni bagwi moto actually ano sotruta nugwi no abo hai khe khaikha. Ebong bising keboni khoti naiya. Hwnkhe aboni bagwi je o jaga o case rwkha, abo wngkha kuno mane tamnai ano kaisa bekede khiklainani bagwi. Karon tamni hinmale o je Champaknagar bai Teliamura o ani case wngnani se kok ya. Karon tamni hinmale bubagra samani bisingtwi khlai ano dagikha ringwi mat ni permission bai police ni permission nanani bagwi jeta Astabol ni jeta means Agartala area, means Sodor SDPO ni under o je tamnai police permission nanani bagwi. Chwng je Astabol o tamnai mass gathering khlaimani abono jeno kaham khe pairinani bagwi police ni sohojogita tai mat ni jeta permission abo nanani bagwi bubagra ano dagikha. Bubagra dagimani bisingtwi ang nakha. Hwnkhe ah jaga to tai kuno kwrwi, hwnkhe aro bisingo 12 tarikh o kaham no program wngkha. SDPO bo ano sanja o sai bo ano hambai rwkha. Norokni je discipline ni bagwi chwng tini kaham khe pai mankha. SDPO jeta sodor ta bo ano phone khlaikha, ang bo bono hambai rwkha. Ao, norokni chubachu bai chwngbo kaham kwrwng khe boka boka. Mane tini pai mankha. Hwnkhe aboni bagwi nono bo hambai, abo hai hwnwi. Hwnkhe ang Astabol mato prai 6:30, 7ta porjonto tongo. A jagao, a din ang gari tlangliya, chini borom gwnang ex MLA, Bubagrani political secretary, Rajeshwar Babu bai ang thango. Ebong a jagani o chwng achugwi bebak samung pairwui, aboni pore bo ano nogo tonwi kwlang phaikha. Aboni pore ang tugui mai chakha hwnkhe muktwi thang paikha. Bormure je gothona wngmani ang abo sai manya. Hwnkhe a jagao ani case wngnani proshno se phaiya ta. Hwnkhe aboni bagwi a jagao tabuk romsidi Bormura o ba a area o ano ba Telemura o ano sininai rok khorang khoroktham no. Hwnkhe taroni BJP Jonojati Morcha ni tabuk president tongnai borom gwnang Bikash Debbarma ano sinio. Aroni bisingo tabuk romsidi haino hai chini Tipra Motha phaiwi haino hai kiphil phinai chini borom gwnang MDC Bidyut Debbarma ano sinio. Hwnkha hwnkhe yang tei babaisa digi hwnkha hwnkhe ano sinio borom gwnang Deputy CM, ang bono dada nungo, Jishnu Debbarma, bo sinio. Hwnkhe boni logi tongnai David Debbarma chini TSF no khlaio, Khowai ni Monai Sorani, bo ano kaka kaka nungo. Karon borok to chwrai rok agini simi chwng khlai phaimani bai se. Aboni bagwi o khorok bwrwi no ano sinio. Hwnkhe aboni bagwi tabuk romsidi hoito omo chini Deputy CM boni suggestion bai wngya hwnkha hwnkhe ba tabuk romsidi chini Bikash Babu, chini Bidyut Babu, ba chini tamnai David Babu, borokni hoito suggestion bai no mohai wngkha na. Wngya hwnkha hwnkhe aroni wansa bo siniya, SDPO bo siniya, kebo siniya. Hwnkhe aboni bagwi a jaga ani case wngna se kok ya ta hai. Acha, police rok nono ringkha. Ringwi nwng, borok tamoni obijog khlai nono? Borok obijog tong khlaimani hwnkha khe aro je gothona wngmani a jagao ang bo tongo. Abo haino borok mane tamnai saka ba case khlaikha. Hwnkhe ang bo proman khlaikha je tamnai ang a jaga kwrwi ebong challenge khlaikha. Ang a dino nogo se tongo hwnkha hwnkhe a gothona o bahai khe ani bumung twi phai manba. Hwnkhe actually abo tabuk romsidi, abo borokni kirimani chahai se. Karon tamni hinmale Biching Debbarmano case khlai jail o dai mankha hwnkha hwnkhe, hoito tabuk Deputy CM boni bagwi chori lama kaisa lama kuar wngna hwnwi. Hwnkhe kintu haiphano rajnoitik to rajnoitik khlai lainai. Biching Debbarmano jodi se jail o dai tongkha hwnkha hwnkhe borom gwnang Jishnu Debbarma je bo 2023 o pass khainai abo kunu kok wngmaya hwnwi. Tobe kok wngkhamo. Tabuk 4 bosor 9 mas choli tongo. A jagao tabuk je sabka saath sabka bikas ni aro kunu phano kaisa phano mane tamhnai chinno kwrwi hai se. Hwnkhe tabuk kok le sai tongo. Tabuk je sabka saath sabka bikas hwnwi jeta samani a kok hwnkha khe kwthwi. Karon tangwi kwthwi hwnwi hwn aboni samung kwrwi. Samung kwrwini bagwi bo kwthwijak. Tabuk norok bo nugwi tongo sara Tripura o mane tamhnai sabka saath sabka bikas hwnwi jeta kok sama bai bikas dangwi tong. Jodi je bikas wngwi tong hwnkha hwnkhe tini public rok ni choi hamjak khamo. Hwnkhe tabuk sorbomo, tabuk romsidi chori lamo sana thangkha hwnkhe tamhnai, ang kwbang romkha ta 500 family, 500 family se BJP kwrwi kha hai se. Hwnkhe 500 family ni tabuk romsidi char voter khe romkha hwnkhe 2000, panch voter khe romkha hwnkhe 25 voter. Jodi se tamnai nwng abo hai khe o kabo kha 25,000 voter ta. Aswk da kwlai? 2500. 2500 kwlai. Hwnkha hwnkhe a 2500 vote ba bor bol mani bo tamnai. Ba bai khe khai vote doi bo 4000 ba 3000 manana. Hwnkhe abo to bising na bai khe o jaga o Telemura case khlaiwi, tabuk Champaknagar o case khlaiwi, abo success wng maya bwla, hwnkhe abo hwnkhe nungra rajnitik ta. Hwnkhe emne to o jaga o Telemura case khlainai hwnkha khe, tamjani B bai ni bumung thango, Bhumik khoroksa. Hwnkhe Champaknagar ni babo haino. Hwnkhe borok tani si sini hwnkhe saisi maya hwnkhe bai khe kong ba. Hwnkhe aboni bagwi Borok driver da? Driver ya. Ayang local se. Hwnkhe aboni bagwi o case to party ni case le. Party ni borok se case khlaimo. Paithak jora tamo kha tabuk, o case pa paikha na norok kwchari tongwi? Paithak jora paikha bolte ani to ang thangwi borokno cooperation khlaikha ebong borokno chubakha. Ebong ang to jodi se a gothana jodi se ang tongwi tong hwnkha hwnkhe kok kwrwi ang jail o chopjaknani ready tongo. Kintu haiphano ang a jaga o gothana o kwrwi hwnkha hwnkhe Borok ano mo hai khe harassment khlaimani chaliya ta. Karon tamo hindi, ang o jaga ma thangkha, ani mane gari gura ni proshno tongo, ukil ni khoros ni proshno tongo. Hingkhe borok abo hai khe harassment khlai mani abo to thik ya bwle. Hingkhe borok ano abo hai khe harassment khlai tamo mankha ba. Astobol ma to program pai nono kha kaham yapharnai SDPO. Bini bumung tamo? Boni bumung hwnkha khe Rahul Das wngkha na. Nono bo bukhuk bai hambai yapharkha? Bukhuk bai hambai yapharkha. Ang bo bono hambai yapharkha. Karon tamni hinmale je Astabol ma to chwng khlaikha. SDP ni under o abo mo kabo tongo. Chaita thana wngkha na. Purbo thana, Poschim thana, hingkhe oroni NC thana, NC alka wngkha na. Hingkhe yang Amtoli wngkha na, tinta thana wngkha na, tinta de chaita ang saimaya. Under kwlaio, mane chwngni jeta, mane jaga ta hai se. Nono a jaga o kuno, mane tamhnai jotoni chubachu bai khe, ba abo hai khe khlai joto nini wansa Tipra jotono kaham wansukmani bisingtwi kuno mungsa deraya tei khlai je abo hai khe paikha. Hingkhe ang bagwi borok bo khusi wngkha chini proti. Ebong ang bo borokni proti khusi wngkha. Ese bubagra bai dagijagwi boni thani bar bar thangwi permission nawi ba abo hai khe khlaiwi mo hai khe kaham khe success khaimani bagwi. Abono twi do mane tamnai jeta kubui, tobo kubui ni joi wngnai. Hingkhe aboni bagwi borok ano sudu mo harassment simi se khlaimani. Tobe Bising, Bising Debbarma abo hai khe jail o chopjaknani no kirinai borok khe hai se. Ha dophani bagwi jail o thwiya sak bo tongwi thangnani ready tongo. Ha dophani bagwi sacrifice langma rwnani bo ready tongo ebong khlai bo phaikha hai se. Ebong tabuk suk jorao mane tamnai, je ha dophani bagwi je khaimani kwbang khaimaya phano komor be joto nugwi tongo, norokbo nugwi tongo, norokbo saimano hai se. Hingkhe aboni bagwi a je samungni bisingtwino tini Bising Debbarma dophao sinijagwi tongo ebong dophao sinio, ba dophao respect rwi tongo. Obo hai da. Hambai, omono twi to aswkno sajaknai. Tei norokni kuno.